First blood. Kill. জল কাছে নামে কই চিলকাম না পিয়া তিনা নাও হিটার পে সনাম কা কাছে গুন্দরাম থাই না তো তিন দিন গিলো কোনা মিটে স্কোয়াড গেম প্লে তো নিয়া মে গিয়াতে তো প্রথম রাউন্ড যা আরম্ভ কা তালে তো ভিডিও যদি বেস্ট পে গদম না তালে লাইক করুন তে আর যাহা বে কই চিনে না পাবো না তো সাবস্ক্রাইব দাল পেড়ি দম না আরে রে চস কই চস আরে রে রে মনে পড়ে তো রে হের রে চস লাগে আরে বাপ রে ওপি আর ওপি মিটে ডাউন না ওপি क्रोनो भाई अरे यार इमोट मत देखा यार बड़ा हो कहे लाती बात लेके हनी ने बचा चुका हनी पर यार क्या तो अरे यार डाउन कर दिए को यार उन्हें को डाउन कर दिया उनकोरे बारे डाउन अल्लाह ने बारे उनकोरे पिया ने को बो अब अब अरे रिवाइव प्यार रिवाइव दे यार रिवाइव प्यार रिवाइव Aku udah nabar ya anak kinder. Jaldi mah, jaldi mah, jaldi mah. Ini telah aku nge medikat aku lagi. Tari ya kasih. Tari ya, ini dia nyala mah tanam suka guling ke lanu. Gocep ya, gocep ya. Army temen itu, army temen itu. Kuat apa? Revive, revive ini ya revive ini. Kujai ban calben. Madalus ko madalo. Arey yar ek knock. Follow me. Kujai pe kujai menu kujai me arey. Thik gaya. Kani ya? Kuat dechi. Kujai me ya? Ani agi, bah, ठीक गया, ठीक गया. एक राउंड तो ले जीते हो ना? MP5, ग्लूवल और मशरूम बस हुई क्या ना? ना ठीक है, गोली सीधे को ही बा. के Kayak gaming kelop kenapa ambil dah Eh kocel lu kenang teman lu berona Mohon dah tercela sih bapak mana Aja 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 apa cukup tuh ya Arah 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 ya ye tuh hai Mujhko mara tha isne hi mujhko mara tha ye Hukum tu kaha bhagega ruko ruko Hape dhara hape dhara First blood. एक डाउन उसका खत्म हो गया हुकुम कहा गया और एक डाउन हुकुम यहाँ पर थी कहा गया यहाँ पर उतर गया क्या यहाँ पर तो नहीं है कहा गया हुकुम Double kill. नहीं खत्म हो गया तो भाई लोग वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल में जो पहली आया तो गाइस सब्सक्राइब करना मत भूलना तो हमारा टू राउंड हो गया तो ग्लूवल ले लेता हूँ तो हो गया ग्लूवल तीन हो गया ग्लूवल और MP5 से कम चलाना पड़ रहा है ये तो कुछ दूर जा पाएगा चलो यार दिन में हेलो भाई हेलो कोई आवाज नहीं आ रहा है बंद कर देता हूँ उनको रे मिटे नॉक ना भाई तेरा उधर मारो भाई मुझे रिवाइव दो रिवाइव मतलब तूने आज जतो नॉक दिया उनको रे आर्मी चेक करने मिटे मिटे Ani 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 cetang kau guli dani ani ani ani.
अबे अबे मेडिकेट लेकिन तो आपने गोली करना नहीं था अन कितना रहे क्या मुझे से अन ये रहा नहीं ओ रे बाप रे ओपीआर और खत्म हेडशॉट तीन राउंड में तले भैया भैया हो जा यार गिस के मुको जहाँ का तो भैया ही होगा हाँ हाँ बांग भैया लगा बांग ना करना Pepe on the U minan jong ho loke. Pen jong ta jong. Jong lagi gua. Jong kirim to. Gua ada pro ruko-ruko. Jadi gua haju man ngebar to. Haju kena ini empang to. Ku ya baju gua haju na. Haju na ape ape ape. Down na mitte. Pak bomin siapa aja? Aduh, pak, aduh bab re, kya bolu yar, HP kam kar diya tha yar. Tine kom nila tinya? Tuna kom tam. Nala ta set chalaungi. Na alarm mood bariya na? Aduh yar, alarm mood bariya ya. Bachi ande ta bachi? Aduh revive, aduh yar revive kriya ni ni. Down nai ale rong iya pe ade di pai pala ge ngkre ngin down ka dia ai okoi gidi de gul wal ngkre baria down ndak ngak kan ni ndak ngak ngak kan nang ala sama ge boya yuk kale ya boya ka cesta de lebih dam to ane le ane tapang jalu kana ga chala hok lengi Ada abi down, paling enggak down cok nih. Down nih kita harus arah mau temi temi nih yang kuren. Koyan, nu ini ada ulto balta sega wal gede dah. Ini dua wal dah nol jadi tega nih. Kita, mana lah tarik dua nak kata ini tado. Jangan buat dah. Atau dah, mana ada buat jalan kanya lakukan? Koy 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 kita sih jonde. Ya bukan itu. Puri bapak beci gulual ya. Unda me, unda ukah ada me, unda latar ini me. Unda, hani ni ni ni, kau nai. Iya. Tapi kau video pelak kau itu like tumpe. Aja apa kau channel apa blog nak kau tu subscribe dah lebur. Tuh, ini kata noda ke johar.